Hei, tšau, what's up, yo? Mä oon Carlos ja tere tulemast YouTube-ite kanalille. Niin, mis me täna teeme? Täna me teeme rooga, mis kannab pealkirja Donald Trump. Mis käib? Esiteks on siis vaja kartulit keedetud, millest on juba amps võetud. Teiseks on vaja peekonit, mida rohkem, seda uhkem. Kolmandaks on vaja juustu ja siis ühte head nuga. Ja vormi. Ja mingid soolisi maitseaine, mis on enam vähem head välja. Ja võid veel lambad ikka ka võtta. Nii, esiteks avad siis peekoni pakki. Teiseks võtad vormi, sa hakkad peekonit siia peale lihtsalt ja jästes jah, hakkad peekonit siia vormi toppi, mis on kui peekki? Nii jah, hakkad siia vormi peekonit toppima, vaikid peekon ära. No ma arvan, sellest piisab küll. Noh, ma olen siin siuke suure vorm, aga tuleb välja küll. Nii, järgmiseks siis lõikame seda keedetud kartulit. Ma röstisin saia nagu Gregor. Siis võtad juustu. Palju. Ja paned oma korda siia peale. Ja siis paned jälle kartulit. Ja siis paned jälle juustu. Siis võtad mingi suvalise soola või maitse aine. Paik peale. Ma just seda läheks vist natuke paljuks. Aga pole viga. Paneme siit kartuli maitse aine ka juurde. Juh, reidi. Võid natukene seda patsutada ja vaja jääda. Tubli. Siis võime veel kartuli panna veel. Siis paneme veel just. Aitab küll sellest torni ehitamisest. Võtame siit veel peekonit ja mätsime kõik kinni. Nii. Jopsti. No sellest tuleb eriti suur ehk. Peekonit peale ja otku ja super! Ja siis lükkad siit kuskilt need pealmistel peekonitel tikkud läbi, et nagu peekon ikka peal püsiks. Noh. Kolmest üks piisab küll, noh. Ja nüüd on siuke teema, et meil läheb hoopis ahju ka vaja. Aeg. Ja nagu siit näha on, siis ahju tuleb panna 200 gradi peale. Super. Sa võtad mingit head rohelist maitseainet, mis paistab enam vähem hea. Puistad selle käkkertise peale veel siin hops. Nii. Siis võtad paja kindlad. Ohutus enne kõike. Või noh, vähemalt Gregor ütleb nii. Võtad selle käkkertise. Vaatad veel, naudid seda. Kena. Jaa. Võtad ahju lahti.
ja viskat sisse. Opsti. Kiitos. Ja nyt me odottamme. Lahjoituseks vetsyy arbuusi. Te saatte arvoisille, kun se on valmis. Väike tyrk istub vetsus, tõlmatab jalgu ja samal ajal loodab. La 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 la. Ja see oli mul siit välja. Käib küll. Võtame vaja hinnad, teeme ukse lahti. Ja peekoni lõhnen. Donald Trump oleks uhke. Aga ootame selle siit välja ja osetame siia. Waka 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 waka. Kuna me näeme, et peekonist tuleb palju õli, siis kallame selle enamus õli ära lihtsalt. Sellega nüüd natuke halvasti. Noh, siuke see juustune kartuline peekoniline Donald Trump. No me võime sööma hakata. Noh, paleme üks tuli, sööme ära. Noh. Päris hea blässeris. Ja no selline see meie Donald Trump ongi. Muidu see näeb natuke ilusam välja. Aga mis seal ikka? Saabki terve pere toidet. Suured tänud, et te vaatasite selle videot. Loodan, et teile meeldis see. Pange kindlasti YouTube'ide kanalile subscribe, sest muidu te lihtsalt magate kõik maha. Nii kerge see ongi. Davai, jõu! Jõu tüübid!